Hello guys, pini nanglitum pen chethan damji alam abang ke lalo. Theklong tahai po ba chini tahai po, thumbnail along ketheklong anta pini abang ke kopi a video ma ke nanglitum ta chini tahai po. Lapen ke neli channel sitame nanglitum aphan subscribe po pusi ning thelo, lapen ke video tame nang share pipo pusi ning thelo. To tangte non abang ke video abang le pangcheng ponnang. Ne isi chiningriji pu alam abang ke lalo. Non abang ke photo langno kacheshare la-an ta melo, ington melo. Lapen la keklemtang an an ta melo. Lapen non ephrang kevangji an abang ke klemkledetji aphansi kadokave aphan ta chiningrilo. Lapen ke ethe pudamthuji pu abang ke lalo. Girlfriend ba boyfriend di, nanglitum ajat asai le klemji sitame private le klemven non. Lapen ke media along paklang nangnelo, lapen ke photo langno kadokave abang ke media along cheshare sedet te pu abangsi nanglitum aphan chiningri. Anuttin akorte atum sitame thanlo di, mane photo langno, film langno, lason social media along pachethang thapri lapen ke upload thapri pu ke madu akorte atum tame than pachini bomlo. Hala karju thek atum abang ke klemponpedetlo, bonsitame hala kabujijedet lapen karju thekthedet atum abang ke non pu anta klempon bom asonsi thekpon long bomlang. Lasi lason a video langno lapen ke lason a photo langno kacheshare pulote ili methang kachelang pen ta chetherak ta meme lapen ke chelang ta chelangno da. Lasi laso video along madu aphan kechokche abangphu aphan jongdamvet lapu ke kali. Lasi non ephrang kevangji abang ke lason klemkledetji aphansi mane kadokave aphan ta chiningrilo. Ajat asai le klemji sitame nanglitum private le klemven non, anute madu tame nangtum aphan nangpudun abang avelo. Non kedamtang ason thakthak kelang pen langno da a photo abang ke nanglitum media along ke share sedetji aphansi kadokave aphan ta chiningrilo. Video abang ke la-ansi kangtonlo, pini abang ke jongsi nanglitum video kelang pen langmesen pulote nanglitum subscribe tha lapen ke like pitha lapen ke nang share pipo pusi kadokave aphan ta chiningrilo. Lasi video abang ke la-ansi kangtonlo, mo la next video along la ako puthot chethan damthunang.